asfalt, miliony samochodów, blokowiska. Czy w tej miejskiej betonowej dżungli mogą egzystować rośliny użytkowe? W dzisiejszym odcinku pogadamy o roślinach użytkowych w mieście. Być może wyda się Wam to szalone, aby korzystać z ziół czy warzyw w zanieczyszczonej miejskiej przestrzeni, ale uwierzcie, że wybierając odpowiednie siedliska, można śmiało po nie sięgać. Są one częstokroć czystsze niż na wsi, gdzie rolnicy lubują się w opryskach. Pokażę Wam kilka fajnych miejsc, gdzie można znaleźć zioła oraz gdzie zdrowo i bezpiecznie z nich korzystać. Najprostszym sposobem na korzystanie z ziół w mieście jest ich własna uprawa na parapecie okiennym lub balkonie. Jeśli wasze okno nie wychodzi stricte na ulicę i nie macie zanieczyszczeń, śmiało możecie posadzić sobie ulubione zioła i z nich korzystać. U mnie to jest rozmaryn, szałwia, oregano, bazylia i mięta. Roślin jadalnych także warto poszukać w swojej najbliższej okolicy. Na Muranowie, gdzie mieszkam, znalazłam takie oto morze mięty na łące leśmiana pod Muzeum Polin. Znajdziemy tu także melisę, szałwię, lawendę i pewnie inne zioła, które pojawiają się w późniejszych momentach w roku. Pamiętajcie tylko, że należy wziąć pod uwagę położenie takiego zielnika, ponieważ tuż za mną znajduje się psie pole. Proszę Panią, co to jest? To jest mięta. Powąchaj, jak ładnie pachnie. Można zabrać do domu. Także pamiętajcie o tym, czy w okolicy nie kręcą się jakieś psy, które mogłyby po prostu zanieczyścić takie zioła. Miętę z pewnością zna każdy. Poza świetnym smakiem odznacza się także właściwościami poprawiającymi trawienie. Herbatka z mięty sprawdzi się po niedzielnym obiedzie u rodziców. Ze świeżej mięty można też zrobić pyszną lemoniadę lub moje ukochane mojito. Ta kwitnąca na przepiękny fioletowy kolor roślina to szałwia lekarska. Wystarczy zerwać dosłownie parę listków i wrzucić na patelnię z masłem, żeby zrobić przepyszny sos do kopytek czy innego dania. Jednak tutaj bym nie zrywała tych roślin, bo nie jestem pewna tych psów. Natomiast pokażę Wam miejsce, gdzie czyste i bezpieczne zioła można pozyskać do swojej kuchni. Chodźcie. Szałwia jest wspaniałą rośliną zarówno ozdobną, jak i leczniczą. Ma bardzo szerokie spektrum działania, począwszy od wspomagania pracy układu pokarmowego, przez właściwości antybakteryjne, aż do regulowania żeńskiego układu hormonalnego. Ja używam szałwi do płukania chorego gardła, jednak najczęściej ląduje w garnku jako aromatyczna przyprawa do dań. Jesteśmy teraz nad Wisłą i na takich rozległych, tutaj pustych łąkach znajdziemy wiele ziół, w tym także popularny ostatnio wrotycz, który możemy zastosować jako naturalny odstraszacz przeciwko kleszczom, komarom czy meszkom, ale także do biologicznej ochrony roślin przed mszycami i innymi szkodnikami. W pięknych okolicznościach przyrody, w zadrzewieniach łęgowych znajdziemy stanowiska pokrzywy, która bujnie rośnie. Tutaj jest czysta, wolna od wszelkich zanieczyszczeń. Tutaj śmiało i bezpiecznie możecie ją zerwać i parzyć sobie w domu herbatkę na oczyszczenie. A przy okazji naprawdę polecam, bo są cudowne, wspaniałe widoki. Można przyjść na spacer czy na rower, można się popalać, nawet panowie łowią ryby. Opowiedzieć o pokrzywie krótko jest trudno. Głównym działaniem ziela z pokrzywy jest oczyszczanie organizmu z toksyn. Warto zrobić sobie wiosenną kurację oczyszczającą, pijąc herbatkę z młodych pokrzyw w miesiącach wczesnowiosennych. Przy okazji wzmocnicie odporność organizmu oraz poprawicie kondycję skóry, włosów i paznokci. Pokrzywa również świetnie sprawdza się do zup, sałatek czy kanapek, a także w ogrodzie jako naturalny nawóz dla roślin. Teraz pojedziemy w takie bardzo tajemnicze, fajne miejsce w samym centrum Warszawy, gdzie można bezpiecznie, zdrowo i czysto zjeść. Jedź, chłopie, zielone masz! Przepraszam. No, można zjeść zioła właśnie i warzywa z czystej, niezanieczyszczonej grządki.
Najlepszą opcją na korzystanie z ziół czy warzyw w mieście są ogródki działkowe, lecz nie każdy może sobie na nie pozwolić. Istnieją także ogrody społecznościowe. Jest ich w Warszawie całkiem sporo. Na stronie bujnawarszawa.pl znajdziecie ich adresy. Dzisiaj odwiedzimy jeden z nich. Motyka i Słońce to ogród na Mokotowskim Jazdowie prowadzony przez Fundację Pracownia Dóbr Wspólnych. Tym tajemniczym miejscem, o którym mówiłam w samochodzie, jest ogród społecznościowy Motyka i Słońce. Jest z nami Andrzej, który prężnie działa w tym ogrodzie. Wykonuje pewne prace fizyczne, ale jak widać jest też mentorem tego ogrodu. Ogród powstał przez grupę takich zapaleńców, którzy fascynują się uprawą ziemi bez szkodzenia przyrodzie. Chodziło o to, żeby ten ogród współistniał z naturą. I naśladował naturę też właśnie przy stosowaniu odpowiednich metod upraw. Jest dla kogo? I on jest praktycznie dla wszystkich. Każdy może przyjść i pracować w tym ogrodzie. I obecność tej dużej ulicy Trasy Łazienkowskiej nie przeszkadza w tym, że nie zanieczyszcza nam tych warzyw? Nie. Ta ulica biegnie w tunelu. Ona jest zresztą... biegnie na południe od ogrodu, a wiatry tutaj przeważnie są zachodnie. Także wpływ tej trasy łazienkowskiej jest niewielki. Dlaczego akurat tutaj? Dlaczego akurat taki pomysł? To był czas, kiedy społeczność taka właśnie oddolna zaczęła bronić tego Jazdowa przed wyburzeniem. No i jednym z pomysłów właśnie było powstanie tego ogrodu społecznościowego. Mieszkanie w dużym mieście daje wiele możliwości na prowadzenie własnej działalności ogrodniczej lub mini rolnictwa. Poza wspomnianymi możliwościami możecie również urzeczywistnić swoje marzenie o sąsiedzkim zielniku, i ja planuję to zrobić na swoim podwórku, korzystając z programów, które pozwalają na korzystanie z miejskich terenów pod działalność ogrodniczą. Jednym z takich programów jest Zielone Śródmieście. Jeśli macie trochę czasu oraz podobnie jak ja cierpicie na zespół niespokojnych rąk i nóg, to zachęcam do działania. Gdybyście jednak woleli skorzystać z już istniejących zasobów, polecam książkę Głodni Zielonej Warszawy – przewodnik po dzikich, jadalnych roślinach stolicy. Albo zajrzyjcie na strony Łukasza Łuczaja, który jest guru w tych sprawach. Zwolnij tempo miejskiego życia i odnajdź swoją zieloną przestrzeń.